ase ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti eye Nyamira. Nigo abananchi babwatuka ebirengererio biabo kobwatikana namaroro ayio ase bayemochirie eserekari gosinywa goikerania amaganio y'abananchi ase batebirie buna amaroro ayio nigo arabe tachi goikerana. Ase amarieta ya Ongoro Jairo Mogire, inde chairman ya Borabu Sub County ase esector ya Riders and Owners Association of ya Nyamira. Ngokwanera ande amang'ana ase toigwete omorai bwense akwanire ng'a Vision 2030 o Yesu Kristo 20 2060. Ngagete buna Kibaki aebegete 2030 na ere ekero ngaki arenge president nakonyete akareta ase ebinto ebi biaito bie chipikipiki tokogendia, nere obiretete igo natosugetie ase engaki yaye ase vision 2030. Eye omorai bwense asugetie gochia 2060, ngagete ase ebinto akwa akwanete ng'a kora arenge, egento nkeya ere agoikerania. Ase ebinto nocha akwanete ng'a house levy nero nkagete atemire ake, but ase esector ya bodaboda intwe ntoumiete buna ase amafuta amentete are rigori ria igoro, ntori konyara goikerania ase ebinto totakeire gokorera ase efamiri yaito okoba amafuta are igoro mono. Boigo nkwanire ecounty eyio ya Nyamira, ase abarai bare ororo mbakwanete ng'a nkoreta bare amariogo ase chinyagitari, nkorosia bare chipara. Nkorosia bare obogima bwaito bwororobe, ase kera egento ekero ngotema korigereria buna gavana oro otagete gento nkeyakonyire ase sector yaito ya bodaboda. Ekero ebiombe bire onye ndiatagete gokonya bodaboda naintwe tosuke, ebiombe mbire ase chigurupu, ase chistage, ase chisubcounty, ase chiward, ase taiyo besa teiyo babekire korwa eyeserikari ase ecounty, egere ekonye esector yaito ya bodaboda egere nero esuke motwe ebwekane chisector chinde chia ebiasara binde bionsi. Ingagete ase esector yaito ya chi. Ingagete ase esector yaito ye chipigipigi, abasae nabo barikire abange, ase youths baria baroo abo bakorwa bakoiroka chinse abange nabo bare ase esector yaito ye ye chipigipigi. Igo togosaba eserekari enene eye ecounty chibwaterane, torosie oboamate obuya bakonye esector eye nere ebwekane na abanyabiasara bande bagendererete gokora buna abe chiduka, abe chibenki, egera nere nere esector enene erigete abarai baito be chipigipigi boigo na riders. Eserekari yaito ya Kenya enene negendererete gokora egasi, korende ndoche amang'ana ya Vision 2060 iga akarare. Ntoranyora amajibu a Vision 2030 tomanye koenda 2060. 2060 naki omonto oraganie koenda 2060 onye 2030 yoka teraikerana, ekiagera abanto ebamenyete na emechando emebe, buna bono chisukuru chigochi koigorwa toroche ng'a na emechango yoka ekona gosabwa na abaibori, eyio ekworokia ng'a abanto mbabwati besa. Ase ensemo y'oborimo bwaito bwa oboremi bwaito bw'echae, toganyete buya ng'a ntonyore ebonus omwaka oyo gose, gose ntokonyora, ekiagera abaremi aba aba abaremi b'echae basemeretie mono echae, naende mono ekero banyorire ebonus nere ekobakonya goakana efees.